Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo kito baliak pado ari kini di tompek nan beda, di suasana yang beda. Mako di siko, pambahasan kito adolah berkaitan jo pituah urang tuo saisuak. Pituah ko berkaitan jo adat dan istiadat di Minangkabau. Ado pituah nan mangatokan, sakali aia godang, sakali tapian barubah. Nah, itu adolah salah satu dalil nan dipakai dek kito di Minangkabau, ataupun masyarakat Minangkabau, kalau ndak mamungkinkan adat tu dipakai. Nah, mako dipakailah pituah itu atau dalil itu, sakali aia godang, sakali tapian barubah. Kalau lah godang aia tu, misalnyo ujan lobek ari di Batang Mudiak Liki, tantu barubah, ado nan runtuah tapian ko. Mako barubah topi batang aia ko. Barubah karano dilando dek aia godang. Barubahnyo, tapi itu sakali-sakalinyo. Di musim ujan lobek bana, agak sakali satahun atau sakali 5 tahun, mako barubah tapian cako. Sakali aia godang, sakali tapian barubah. Ma pamakaiannyo di dalam adat Minangkabau? Di dalam adat Minangkabau beko, contohnyo, ado adat yang ndak dipakai kini. Misalnyo, saisuak urang baarak bajalan kaki. Ndak ado urang baarak pakai oto atau pakai bendi atau pakai a. Kini urang baarak lah pakai oto. Berarti lah moderen, mengikuti zaman. Buliah itu dilakukan, selagi ndak mengubah konsep dasarnya budaya Minangkabau tu. Mako itulah alasannyo di Minangkabau tu bisa indak dipakai adat istiadat tu, ataupun diperbaharui, selagi tidak mengubah makna awal ataupun filosofi dasarnya. Kemudian ado pituahnyo mangatokan ciek lai, jalan dialiah urang lalu, cupak dialiah urang manggaleh. Itulah pituahnyo. Baa pamakaian adat kito di Minangkabau tu, jan sampai model itu. Jan sampai jalan ko dialiah dek urang lalu. Apo lai, hati-hati kito, jan sampai jalan ko dialiah dek urang nan indak lalu. Itu yang paling parah bana. Kalau cupak dialiah urang manggaleh, itu mungkin lai standar baru. Tapi cupak dialiah urang indak manggaleh, itu berarti lah parah itu. Mako kito di Minangkabau, supayo adat tu tetap bajalan lancar, jalanlah awak, berlalulah awak di jalan yang ado. Jan sampai awak indak lalu di jalan yang ado. Kini herannyo awak, adat istiadat kito dialiah dek urang nan indak lalu di siko. Awak dialiah dek urang barat. Ado kebudayaan barat, itu nan kito pakai, kito adopsi. Padahal inyo ndak pernah kemari. Awak pakai adat inyo, berarti kan rendah hargo diri awak. Mako sebaiknya jalan tu jan dialiah urang yang indak lalu. Berarti itu termasuk parah. Kalau jalan tu lai dialiah urang lalu, berarti baru standar. Mako supayo jalan jan dialiah urang lalu tu, mako adat itu harus dipakai dalam kehidupan sehari-hari. Jan sampai-sampai kito mangecekkan kuno ataupun melampaui batas, ataupun bertentangan dengan syarak dan agama. Mako diparesolah dulu latar belakangnyo, filosofinyo. Mako adat jo syarak tu bajalan sendirinyo di tompek nan bona. Tapi beko lah tibo di nan gontiang, indak mungkin adat dipakai lai, tapi syarak harus dipakai, mako sakali aia godang, sakali tapian barubah bisa kito pakai. Mungkin itu sajo pambahasan kini tantang pituah kito nan ciek tu. Mudah-mudahan bisa kito pakai, terutama untuk nan manyampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.